Биһиги бүгүн олох да да наһаа үчүгэйдик ис ис дууһабытыттан өйбүтүн санаабытын барытын ууран тураммыт наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит уонна наһаа үчүгэйдик обсуждайдаатыбыт уонна все-таки бу маннык проблемалар бааллар диэн бу кэллибит бу Галина Начугатык баһаарда. Мин Винокурова Валентина Семеновна, зам руководителя службы земледелия. Оттон мин үлэлээбитим тухары бу үөрэхпин бүтэрээхпиттэн агрохимик почтовед диэҕи. Ол иһин сиргэ олох чугас сыһыаннаахпын. Биһи агрохимическай службабыт туох баар синтетическэй улуустары барытын 17 улууһу, даже 19 улууһу барытын кэрийэммит, атахпытынан хаамаммыт, отбор почта оҥоробут. Онтукпутун анализтыыбыт, күһүнү быһа онтон карта оҥоробут. Бу олорооччулар үксүлэрэ билэллэр, уонна обращаются. Онон куммилар бааллара наһаа үчүгэй. Биһи кинилэр кытта үлэлиибит, мизоны кытта олох ыкса үлэлиибит, управлениелары кытта эмиэ ыкса үлэлиибит. Онон маннык бу мин туох тэрийдэх баарым, бу маннык алтыһыы баар буолуохтаах. Бу бүгүннүк тэрийбиккит наһаа үчүгэй. Просто приветствуется. Олох үчүгэй бу Первый раз мин маннык хаха иһигэр синти биһиэхэ тыа хаһайыстыбатыгар маннык мероприятие буолбута олус үчүгэй. Биһиги бастакы круглый столга үлэлээбиппит рациональное использование сенокосных угодий диэн бу оттуур ходуһаларга. Оннуттан ти модераторбыт Галина Николаевна Осипова таххан көмүскээтэ. То в основном бу илиҥ эҥэр улустар проблемабыт биир сирбит дулханан уонна талаҕынан үүнэн биһи холобура Чурапчы улууһа 5-6 тыһыынча гаас сирбититтэн 35 тыһыынчата туһаныллар, ол аата 61 бырыһыанын эрэ туһанабыт. Бааһынабыт 8 тыһыынча 400, онтон 2 тыһыынча 6 сүүһүн туһанабыт, ол аата 31 эрэ бырыһыан. Оттон бу биһи Чурапчы улууһугар быйыл сир ийэ сылынан биллэриллэн турар. Манна улаттан биһиги быйылгы үлэбит диэн 325 га дулхаттан уонна талахтан сир ыраастааһына. Мантан биһи аҥарын ыраастаатыбыт. Аҥарын буллаҕына бу сыл бүтүөр дылы ыраастыыбыт. Биһиэхэ фонд перераспределения земель баар буолуохтаах. Ол аата биһи бу сири-уоту инвентаризацияламмыт, сүөһүтэ сылгыта суох аренда сылдьар сирдэри бэрээдэктиэхпитин наада. Арендаларын уһаппакка, атын киһиэхэ сүөһүлээх сылгылаах киһиэхэ биэрэн, уонна оттон манна биһиги резервный фонд диэн киллэрдибит. Ол аата биһиэхэ оттон ити муниципальнай сирбитин үс аҥар тыһыынча гаа сирдээхпит, онтон 804 гаата Бу оттуур ходуһа сирэ Маҥкабытын чөлүгэр түһэрэн оттоон резервнэй фондаҕа ити Мырыла Мындаҕаайы диэки эмиэ резервнэй фондаҕа оттотуохпутун баҕарабыт. Оннуттан биһи биир туохпут диэн бу хаһаайыстыба услугаҕа да оттотуон сөп, холобура кырдьаҕас уонна аҥардас чүөчүлэриин оттотоннор хайаан да бу тэрилтэ тэриллиэн наада диэммит инник баһаарынан олоробут.